қағанына 2 күн болды. Бұл өдің еркегі де қатында мен қой бәрі мен істеу керекпін. Бір еркек болып қолына шұрып бұрап қойу деген жоқ қой, жүрміз қасықпен ашып есіппен. Таңнан кешкен шай тамақ, шай тамақ. Сұраптан қап шай ішкеннен басқа түк білмейді қой. Деп бұған айттың не, айтпадың не? Роман, шықса неше сағат отырасын, қолына телефонды алып алады да, шықпайды ғой теуір, сағаттап отырады. Жайрап жата береді ғой жан жақшы. Роман, айтам қос нәскелерін шешкеннен кейін бар ғой, кірге барып сашы деп үйдің ішін сасытпай. Роман! Ау, жан, не ол? Ой, біле! Ой, біле!